Hello guys, mo hwnkhe ani papa ni dressing khainani bagwi o dara kaisa bo hospital ni hoite phaio, bini duty paiwi hwnkhe bo tabuk papa ni dressing khainani bagwi eko tabuk je aroni je bandage khajak tongmani bo tabuk khulogwi tongo. Chwng papa no Khowai o twlangwi tamni dressing khairiya o duro ba hospital o tangwi hinkhe abo thana phainani kosto every 2 days o no thanani hinkhe ba. Aboni bagwi chwng aro hospital o kaisa kok salai phaikha. Kok salaikha means no chwng to bono siniya, obviously bobo chwngno siniya. Hinkhe kumui ta Doctor Biswajit bono chwngno sao, chwngno sao means no bo bono sai rikha, kaka no khe thangwi dressing khaidi hinwi, hinkhe chwngbo sakha, hinkhe dressing khai phaikha. Hinkhe khainani bagwi phaikha, tangkhe bo kwlwi prayer khai tongma naidi eko. As we close, we come to say thank you, Heavenly Father. Amen. Ang pura commercial o, Hello guys, good evening and welcome back to my channel. Tisa norokno haino hai channel lamsogo. Kasu to ang channel ko subscribe khai ko ke tak ke subscribe khai di. Hingke tei norokno Insta o follow khai man Saira Debbarma hinwi. Iko morok khai ang vlog khai khai kaisa kaisa kok sao olo kano hino. Tang chwng kok sama rok tanwi riya kari toni. Hare, chwng tabuk tam khaina nai hinkhe chwng tabuk mikhon tana nai tongo, o mani mikhon. Abo bwswk bo thai mana mikhon ba bwswk bo. Phare, ai kulo phare. Watwi bo phai tongo nokbar, o tongthok mane, o tongthok mane. Bo, bo. Ai kulo do sati tu de. Guys, chwng tabuk hwnkhe mikhon tannani bagwi iko pa nobar sip sip tongthokmani nokha phunugo nongno nokha. Nokha naithok. Watwi pini pini haino phai tongo. Kulo phaikha tabuk hwnkhe iko. Hello. Hello. Iko, iko, iko. Kulon mwkhango iko watwi kwlai ri phaikha kotorma khe iko. Iko, iko. Ano bo sati khung di de. Iko kulon tok rok. Si nokni tok ni malik hwnkhe iko. O, nwng ang juta da kajak. Sati khung rigra de. Au borok nugya balo khoble tin si koni matani kha. Oro do tanna. Ha, ai ngko ngko klaya no. Phailo yang twi thangna. Tangka, tangka, hindu bising twi. Bising twi thana. Oi, komikhon ti tor tong khabla ha. Hi, komikhon. Iko kulo mikhon, mikhon. Komikhon no bwswk bo thai man chwng khna kha, ondrom chawa nai tongo, thokya, thokya kaiya. Sido, nang swng nai ba. O yang na hala basa? Yang na hagra de. Abo sorok kwlaio, nang yang aing stani yang siklai tongmani. Ulta. Hingke nwng mo, hingke tang aing sorok kwlainai. Auto rok hai chelai lai tong baja bar. Buini sa kwlai jurbina nang tong ne nwng saisung jurbina okulo chwng thang sina himsi de. Kwrwi ya nang phano. Oi. Tam kapik sibai kya? Tong chula kaisa thwi hini tala tongla. Kaisa tongla. Oklo. Aswk banta kwbangma na hana jora M Pro hai tongkha, M Pro hai. Abo se kaisa thwi hini tanga tong ta na kulo jan. Kaisa lap kwrwi moni ma song bai. Tam bai soto na la dwkhwi dakhai kwrwi. Chinong chairman. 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 Joy ho. Banta, kapik bai khe banta. Chairman, chairman. Chairman. Chino. Aboro. Nangnai sokrem. Chairman, bini thanai chairman. Bokri khe kapsi ya. Munisru, munisru chairman. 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 Bit bwsla no to kuri bai kha. Nwng pa bai hinjak do. Kulo. Nwng nini hikul bai hinjak do. Tista kwchwng Amtoli thana sina auto reserve. Oh, abo. Watwi phaisukha. Engkha. Kwchai tokha kwcharo. Suka da hadi, watwi phaisuka na. Nda yang han dumbo. Ni nana songa bo nong korai tong thare. O ma, sisuka bwsak. Sisuka, guys, sisuka. Uff. O ma. Sina hani sika. Agi thepalok tongma kha, oron thepalok khe tanda hokai ko khum. Swng naithok kai ko. Pa, watwi bang suka. Camera ba bwtwi nukjak semiya watwi bang suka ble, chikon chikon watwi. Guys, good morning and welcome back to my channel, Motisa. Oh ma, dui din ni pore video khai tongo. Tungmani, tungmani, esri tungo saila pore. Tagan ma tam khai nongno phunukgana ang. Tungmani, o tungmani, o tungmani, eske tungo saila pore. Tang nong nong phunuknai. Oh. Mo wngkha swtwi, swtwi kwran. Eko swtwi kwran sugwi chwng chao ta. Mo hwnkhe desi ta, desi, ekdom desi. Mwtwi khe sugwi chakha hwnkhe aswk gas rok wngya ta, powder paijak mani swlai tei swtwi mo. Mo chini barini swtwi ni bwle na ma? Mo barini swtwi eko, swtwi kwran. Morok hwnkhe bohok rok nosto wngya ta. Oro no a sadi phuru a moso sema rok thathai ko abo rok kwrwi kha. A moso rok bwswk kaham bwswk thaina. Kwswtwi wngkha ma sugwi tongo eko. Thepung da mo thepung chaima maja thepung diba munas tai tongmai kha bwla ha. Tongara ang bachwi no hwngana. Swtwi motom tongo swtwi eko. Tripura kok bai khe silik khe silik. Chini kok bai khe swtwi. Sabrok singha? Singha, singha. Singha do tam jani hino phutunga no. Singha, singha. Kok sidi. Tak boyungo dai toni ke pa thanai bile nama bwswk thano. Ha? Thango, bui sadi songchani. Oro swtwi. Sadi kaisa khaimano hai oro swtwi ba. Chwng agi chini sadi phuru chini dagi joto swtwi sukjak mang ta sadi. Oh. Mosok bwthwi pai suk sio. Emne kai thok bwla mo. Mui khe to rong wngya, wngbo to thogo ta. Bui phai khe wngkha ta pai tong. Tabuk hwnkhe oro daina rok sinai thanai bwle na mo bosore bosor. Swtwi himbo habo sai de ma. Oma bukung bising hambo. To mas kai thanai nya bosor thai phano. Pa. Moda. 2-3 mas. 2-3 mas. Te mo. Mo hwnkhe tak te sukmaya, tak te phrana nangkho. O tok rok hai bukhuk doi chai manai. Mo hai je satung hwnkhe te 2 din hwnkhe no mono te sukmana na. Abo koi thangmani bwle keseng laija thangbaino. Moto lang thangna. Takti sabono lambwi phwranna nangtha. Oi, 10ta baji ka thangsi de. Time wngjak. Hinkhe guys, ani vlog no ron pairi risinai. Uff, tasi kisa nobar phaisio. Hopong nobar kwrwi. Ma, fan ni nobar si tongo tisa. Hinkhe iko chehra bo ma kolomani bai somsukha. Hinkhe ani vlog no ron pairi risinai. Bye bye, see you next video. Bye, norok bo tisa haino hai malai phinai. Bye.